Bro! Stop! Guten Morgen. Autsch. Heute haben wir SRF Dreh. Wir filmen Weihnachtscontent. So, Lara und Elia sind jetzt auch gekommen. Ouais. Das Geile beim SRF ist jetzt, sie haben so ein Schutzprinzip, dass einfach jeder nur einzeln rein kann. Geil! Bei mir geht's nicht. Kannst nicht mehr als fünf Menschen einladen. Oh mein Gott. Schau mal, ich muss was machen. Woo! Unsere Mission, eine Couch in den Lift reinzubringen. Wird das? Ah, das wird wirklich etwas. Ist verdammt blau auf der Cam. Es ist auch ein blau. Das ist, dass du dir eben nicht kannst, etwas schiessen. Wieso spritze ich mir etwas weniger, weil es blau ist? Du siehst nicht, was du reinlässt. Ah! Vor allem gibt es wahrscheinlich Menschen, die im SRF da arbeiten und sich ab und zu mal schnell eine spritzen. Alter, da rein hatte ich meinen allerersten SRF-Dreh gehabt. Richtig cringes Video gewesen. Wuhu! Weiß ich jetzt nicht. Ich liebe die Kamera mit dem Fischei-Effekt. Das ist geil. Wie gefällt dir der Job im SRF? Das ist gut. Bezahlt's gut? Mhm. Gut? Julia, hörst du mich? Nein. Schade. Dann könnt ihr euch das hier merken. Du jetzt einfach mit dem Modem anlegen. Hey. Ja, der ist eh schon. Jetzt tut Nati zuerst sagen, dann sagt es vielleicht zweimal. Ja, das weiß ich schon, aber ich kann Dann kommst du dann dran, Ja, Du mal die Kamera anstellen. Also die Kamera läuft. Also da läuft es auch. Das machst du gut fürs Vloggen, gell? So behind the scenes sieht es so aus. Yeah. So, das meiste ist abgedreht. Jetzt machen wir Mittag. Jetzt gibt's Pizza. ein gutes Miteinander. Gut, Jetzt wieder Story aufgenommen. Yeah! Ah, jetzt Scheiß kommt wieder Flugzeug! Bye! Tschüss! Ja, das war super gewesen. Also, meine Hand ist kalt. Oh, schau, da sieht ein Spiegel. Outfit-Check! Schwarze Jacket, schwarze Hose, Schwarze so Schuhe. scheiße, schwarze, Schwarze Schuhe, Mann. Unterhose, Ich schwarze schwöre, Socken. Hast du eine schwarze Unterhose? Ja, Sicher eine schwarze Hose. Aber eine Frage, warum? Weil einfach zum Waschen. So, der geht weiter. Schau mal, Julia hat so richtig schön alles weihnachtlich gemacht. So schön. Gut, und jetzt wollen wir so da anhocken und so Merry Christmas singen. We wish you a Merry Christmas. Oh, jetzt wollen wir uns weihnachtlich noch anziehen. Boah, wollen wir so eine coole Transition machen? Weihnachtsoutfit, let's go! Wuhu! Nein, es sieht aus, als wäre ein Mann. Kannst du den unter die Hose tun? Bro! Stop! Das gibt wieder Reddit-Content, ich sag's dir. Mikrofon. Danke. Mic check, Mic check. Mike, Jack, Compi, Mac, Skill, weiß nicht. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. And a happy AIDS. Okay, stopp! Kannst du mal den Baum auflupfen? Ich stecke wieder rein. Mit der Reh und dann. Stopp, nicht in Unterhose filmen. Oh, und Lara ist kommt hier da. Es gibt noch Reddit-Content. Ja, folgt allen SRF Youngbulanz, weil wir sind cool, joli yo.